Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Firdaus Akbar dari kelas 11 TKJ 4. Di sini di video ini saya akan membuat kabelan menggunakan konektor RJ45. Pertama-tama kita membuka bungkus kabelnya dengan menggunakan alat ini. Kita buka kabelnya. Ini. Kita putar. Jika sudah seperti ini, kita rapikan dan urutkan sesuai kabel strike. Ya, jika sudah diurutkan, kabelnya akan seperti ini. Bisa dilihat. Nanti kita akan bikin sejajar semua kabelnya. Jika sudah rata seperti ini, kita rapikan menggunakan tang krimping. Jika sudah kepotong rapi seperti ini, kita masukkan ke konektor RJ45. Jika sudah masuk seperti ini, kemudian kita krek menggunakan tang krimping. Kemudian kita mengikat kabin krek. Udah kan ya? Dan jadilah seperti ini. Sekian, terima kasih dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.